Hello everyone, once again it's me, your friend, Miss Elvia. Hola, ¿qué tal a todos nuevamente? Soy yo, su amiga, Miss Elvia. Estoy en el misma área de la vez pasada. I'm in the same place that I was last time. As you can see, I have a big spoon. Where is it? Right here. Como pueden ver, tengo una gran cuchara detrás de mí. And if I remove myself from the camera, you can see that behind me is the great outdoors. Y si me quito aquí de la cámara, van a poder ver que estoy enfrente de the great outdoors. ¿Ven? So I just got done with the children's march that happened downtown Greenville. Así que acabo de terminar con una marcha que pasó en el downtown de Greenville. Era para niños. And I was very excited to see so many children that I've seen at the museum before participate of this awesome event. Y fue tan bonito ver de tantos niños que yo he visto aquí en el museo participar de este evento muy bonito. And one of the little girls at the march allowed me to borrow her book. Y una de las niñas en la marcha me permitió que usara uno de sus libros. Así que Miming, thank you so much for letting me borrow your book. Así que Miming, muchísimas gracias por prestarme tu libro. And this book, it's a little bit appropriate, a little bit long, I'm sorry, I'm going to say a little bit long, but I'm going to read it to you. And again, it's going to be translated to Spanish. El libro es un poquito largo, pero se lo voy a traducir para ustedes, pero es muy apropiado por lo que estamos pasando a nivel nacional. And the name of the book is Juneteenth. El nombre del libro es Juneteenth. Let's begin. Empecemos. No song today. Hoy no vamos a cantar. Mazie wants to play outside, but it is too late. It's getting dark. Mazie, it's time to stay inside. Mazie quiere jugar afuera, pero es muy tarde. Está ya oscureciendo, Mazie, así que tenemos que quedarnos dentro. Mazie wants a cookie, but it is time for bed. Not now, little one, it's too close to bedtime. Mazie quiere una galleta, pero ya es tiempo para irse a dormir. Ahora no, pequeña, ya es muy cerca la hora de dormir. Mazie wants to stay up late, but she is too little. Bedtime is the rule, sweet girl. Mazie se quiere quedar despierta hasta muy tarde en la noche, pero ella es muy pequeña. Es hora de irse a dormir, dulce niña. Esa es la regla. So there we have Mazie. She's kind of disappointed. Ahí tenemos a Mazie, se ve un poquito decepcionada porque ella quiere hacer todas estas cosas because she wants to do all these things. She's a little bit disappointed. Why so grumpy, Sugar Bear? Asks Dad. ¿Por qué estás algo molesta, osita de azúcar? Dice papá o le pregunta papá. I can't go where I want, have what I want, or do what I want, answers Mazie. Estoy molesta porque no puedo ir a donde yo quiero, no puedo tener lo que yo quiero y no puedo hacer lo que yo quiero, dice Mazie. Well, tomorrow you can have a celebration, says Dad. Bueno, pues mañana puedes tener una celebración, dijo papá. What are we celebrating? Asks Mazie. ¿Qué estamos celebrando? Pregunta Mazie. There's Mazie with her dad. Ahí está Mazie con su papá. Su papá le está dejando saber que van a tener una celebración. Her dad is sharing that they're going to have a celebration. We will celebrate the day our great-great-great-grandpa Mose crossed into liberty. Vamos a celebrar el día en que nuestro gran abuelo, señor Mose, cruzó a la libertad. The day will be celebrated by us and many more families on a day we call Juneteenth. Ese día va a ser celebrado por nosotros y muchos de nuestra familia en un día que nosotros le llamamos Juneteenth. Dad lifts Mazie into his arms y el papá levanta a Mazie en sus brazos. I bet you're tired of hearing no all the time. Estoy seguro de que tú estás muy molesta o cansada de escuchar la palabra no todo el tiempo. Well, great-great-great-grandpa Mose heard no even more, pues nuestro abuelo, él escuchaba la palabra no aún mucho más que tú. Mazie's dad explaining to her about the word no. El papá de Mazie explicándole sobre la palabra no. Grandpa Mose worked in the fields that stretched all the way to sunset. Nuestro abuelo Mose trabajaba en
los ranchos de algodón hasta que el sol se metiera. He and the other slaves would be bone tired, but they had to keep going. Él y los otros esclavos estaban muy cansados, pero ellos tenían que continuar trabajando. Their masters wouldn't let them quit. Sus dueños no les permitían que ellos dejaran de trabajar. But as they worked, they thought about freedom. Pero mientras que ellos trabajaban, ellos pensaban en libertad. So here we have a young boy, it looks, who was working in the cotton fields. Aquí podemos ver a un niño que estaba trabajando en los ranchos de algodón. And before they finally went to sleep at night, they prayed about freedom and made plans for change and a better future. Y cuando finalmente tenían la oportunidad de irse a descansar por la noche, ellos rezaban por libertad y hacían planes para que hubiera cambio y para un mejor futuro. Some slaves ran north to freedom, following a bright star in the sky. Algunos de los esclavos corrían hacia el norte para la libertad, siguiendo una gran y brillante estrella en el cielo. Okay. Can you see the star? ¿Pueden ver la estrella? I can see it. Yo sí la puedo ver. They sweat, they bled, and they cried till those cries were quieted by a single proclamation from a brave president. Ellos sudaban, ellos escurrían sangre y ellos lloraban hasta que sus lloros y sus gritos fueron escuchados por un presidente muy fuerte o muy valiente. Grandpa Mose heard that proclamation read from the balcony of the hotel on that warm June day in Galveston, Texas. Este presidente muy valiente hizo una proclamación desde el balcón de un hotel en Galveston, Texas, un junio, un día muy caluroso. So we see all the people gathered listening to the proclamation. Y podemos ver ahí a toda la gente que está reunida, que está escuchando a esta proclamación. Grandpa Mose heard nothing but cheers. Nuestro abuelo Mose no escuchó nada más que porras y celebraciones. Saw nothing but happiness. Él no vio más que pura emoción y felicidad. And felt nothing but pride shared by all those around him. Y sintió nada más que orgullo por todos esos que estaban alrededor de él. The cheers became dancing. Las porras se convirtieron en bailes. The dancing became celebration. El baile se convirtió en celebración. It went on and on into the night. Y esto continuó toda la noche. Everybody was dancing. Everybody was very happy, having a great time. Aquí vemos a todos celebrando, todos muy felices, teniendo un muy buen tiempo. Grandpa Mose and the others had found freedom. El abuelo Mose y otros habían encontrado libertad. They continued to work, but this time they were paid for their work. Ellos continuaron trabajando, pero esta vez ellos se les pagaba por su trabajo. So they worked. Así que ellos trabajaron. And they saved. Y ellos ahorraron. And they never forgot the moment they heard, the moment that changed their lives forever. Y nunca olvidaron el momento en los que ellos escucharon, el momento en que sus vidas iban a cambiar por siempre. So here we see Grandpa Mose and others who had saved a lot of the money that they had worked hard for. Aquí podemos ver al abuelo Mose con otros que habían ahorrado el dinero que ellos muy duro habían trabajado para ese dinero. Do you guys work hard? ¿Ustedes trabajan fuerte? Do you save? That's the question. ¿Ustedes ahorran? Esa es la pregunta. Make sure you save your money. Asegúrense que ustedes estén ahorrando su dinero. But things weren't perfect. Pero las cosas no eran perfectas. Black people still struggled to stand shoulder to shoulder with white people. La gente de color negro aún tenían un problema. No podían compartir o pararse de hombro a hombro con la demás gente blanca. They still weren't treated as equals. Aún así, ellos todavía no se les trataba como iguales. It wasn't easy, but they never gave up. No era fácil, pero ellos nunca se dieron por vencidos. And every year on Juneteenth, they remembered. Y cada año en Juneteenth, ellos recordaban. Aquí vemos a la gente negra
negra. Here we see the black people. Remembering, estaban recordando. They marched for jobs, they lobbied for schools and the right to vote. Ellos marcharon por trabajos, ellos se reunieron para que las escuelas fueran más diversas y también marchaban por el derecho de votar. They shouted for opportunity y ellos gritaban por una oportunidad. Here we see all the people marching. Aquí vemos a toda la gente marchando. Have you seen any marches lately? ¿Han visto algunas marchas ustedes recientemente? I have, yo sí. And every year on Juneteenth, they celebrated and remembered. Y cada año en Juneteenth, ellos celebran y recuerdan. They learned and they grew. Ellos aprendieron y crecieron. They're in school. Están en la escuela. Are you guys ready to go back to school? ¿Están listos para regresar a la escuela? I bet you are. Estoy segura que sí. They forgave y ellos perdonaron. Here we see them praying. Ahí los podemos ver como orando. They excelled and achieved. They became heroes. Ellos se superaron y pudieron convertirse hasta en héroes. It looks like a president, huh? Parece un presidente, ¿verdad? Now, sweet Mazie, it's your turn to celebrate, just like great-great-great-grandpa Mose. Ahora, dulce Mazie, es el tiempo tuyo para celebrar, así como lo hizo nuestro gran abuelo Mose. It's your turn, Mazie, to eat some barbecue and drink some strawberry pop. Es tu turno, Mazie, de celebrar y comer barbacoa y beber rica agua de fresa o refresco de fresa. It's your turn to celebrate. Es tu turno de celebrar. See Mazie in there in the crowd celebrating. Pueden ver ahí a Mazie celebrando. And to remember, y es tu oportunidad de recordar. Here we see Mazie remembering. The end. Y ese es el final del cuento. I hope you enjoyed this book. It explains a little bit about Juneteenth and how important it is. It's an important day, especially for our Black community, for them to remember all the hard work that they have gone through to be where they are now. Este es un libro muy bonito que habla sobre el día de Juneteenth, donde nuestra comunidad afroamericana, nuestra comunidad negra recuerda de todo el trabajo y todo el esfuerzo que ellos han hecho para llegar donde están ahora. Así que espero que les haya gustado. I hope you liked it. And remember that we will see you pretty soon here at the Children's Museum. Y recuerden que muy pronto los veremos aquí en el Museo del Niño. For those of you who are interested, we have our summer camps happening. So make sure that you check our website and you register your children. We are following the CDC guidelines, so we look forward to having all of you here. Y recuerden que el museo aún está cerrado, pero sí tenemos nuestros campamentos de verano. Así que si ustedes están interesados en participar o inscribir a sus hijos, visítenos en nuestro sitio web y recuerden que estamos siguiendo las guianzas del Centro de Disease Control, del Centro de Control de Enfermedades, así que no se preocupen porque estamos siguiendo las medidas que ellos recomiendan. Again, have a great day. See you soon. Tengan un buen día. Nos vemos muy pronto.